Pamiarsa, samian yayah rena siswa ring Gianyar nyokong rencana pamargin pembelajaran tatap muka utawi PTM puniki. Yadiastun pandemi durung matilar, pembelajaran tatap muka kapastikayang sida mamargi, santukan para guru sampun polih vaksin tur setata disiplin protokol kesehatan. Silih tunggil yayah rena siswa saking Tegal Tugu Gianyar, Nyoman Ratnawati, dahat nyokong pamargin pembelajaran tatap muka PTM puniki. Langkungan awarsa alit-alité melajah daring sané meratin yayah rena ring jero. Tios punika, akéhan alit-alité nelasang galah anggén maplalian ketimbang melajah. Sangkaning pandemi taler wénten pawatesan sané nangiang rasa wadih miwah stres. Yadiastun kantun ring tengahing pandemi, PTM kapastikayang sida mamargi antar. Indik panglahlah COVID-19 sida katepasin. Malarapan negepin prokes COVID-19. Setata rajeg ngwajikin tangan nganggén masker, nyaga jarak miwah nénten mapupul, tur ngirangin malelungan. Napi malih vaksinasi sampun mamargi, makasami guru taler sampun kavaksin. Kaaptiang guru-guru sida nyelehin tur setata ngélingang siswaipun mangda setata disiplin protokol kesehatan. Saya selaku orang tua setuju dengan diterapkannya pembelajaran tatap muka karena kasihan juga anak-anak sudah lama di rumah belajar online. Juga saya lihat tidak mengerti juga, orang tua juga susah gitu. Terus kalau misalnya diberlakukan pembelajaran tatap muka kan, kami yakin guru-guru di sekolah akan memperhatikan anak-anak dengan prokesnya. Kaaptiang pisan pandemi sida digelis matilar, tur alit-alité sida mawali melajah sakadi jati mula, miwah sida matemu sareng sawitran sané lianan ring sekolah sané kabuatang taler inggih punika setata tegep nglaksanayang prokes COVID-19. Ekayana miwah Artaya, Bali TV.